سيدنا الشيخنا إن شاء الله. السلام عليكم إلى حضرة النبي. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واهدي قلبي وسدد لساني بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أين التعليم وتعلم ونفع والانتفاع والمذاكرة والتذكير والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدلالة على الهدى ابتغاء وجه الله مرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. قال الشيخ المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين أي الدنيا والآخرة. من قال الباب السابع في النية والإخلاص والصدق. Bab ketujuh pada menyatakan niat dan ikhlas dan siddiq. Ketahui olehmu bahwasanya manusia itu tiada dapat kemenangan di dalam akhirat melainkan dengan ilmu dan amal, yakni ibadah. Adapun ibadah dengan tiada siddiq itu yaitu tiada sah, dan niat dengan tiada ikhlas itu yaitu jadi riya. Dan ikhlas dengan tiada siddiq itu dusta lagi munafik. Dan dari karena inilah maka menghimpunkan oleh Al-Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala akan tiga perkara itu di dalam bab ini. Dan adalah tiap-tiap satu daripada yang tiga itu baginya kelebihan dan baginya hakikat. Adapun kelebihan niat itu yaitu firman Allah ta'ala wala tatrudil ladina yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashyi yuriduna wajhah. Artinya, dan jangan engkau halaukan mereka itu yang berdoa akan Tuhan mereka itu di dalam pagi-pagi dan petang-petang, padahal berkehendak mereka itu akan zat Allah Ta'ala. Dan murad maksud dengan berkehendak di dalam ayat ini yaitu niat yang ikhlas. Dan lagi sabda Nabi SAW, innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawah faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulih wa hijratuhu ila Allah wa rasulih wa man kanat hijratuhu ila dunyan yusibuha aw imra'atin yankahuha fa hijratuhu ila ma hajara ilaih. Artinya hanya saja jadi segala amal itu dengan niat, dan adalah hasil bagi tiap-tiap seseorang itu barang yang diniatkannya. Maka barang siapa ada niatnya menceraikan sesuatu atau hijrah pada hal ia berhadap kepada Allah Ta'ala dan kepada Rasulnya, maka perceraiannya itu sampai kepada Allah Ta'ala dan kepada Rasulnya. Dan barang siapa ada niatnya menceraikan sesuatu padahal ia berkehendak kepada dunia yang didapatkannya, atau berkehendak kepada perempuan yang hendak berkawin ia akan dia, maka adalah tiap-tiap kehendak seseorang sampai kepada yang dikehendakinya akan dia itu. Dan lagi sabda Nabi SAW, an-nasu arba'atun rajulun atahu Allah Ta'ala ilman wa malan fahuwa ya'malu bi'ilmi fi mali fayaqulu rajulun law atani Allah mitla ma atahu Allah la'amiltu kama ya'mal fahuwa ma fil ajri sawa. Wa rajulun atahu Allah Ta'ala malan wa lam yutihi ilman fa huwa yatakhabbatu bi jahli fi mali fa yaqulu rajulun atani Allah mithla ma atahu la amiltu kama ya'malu fa huma fil wijri sawa. Artinya manusia itu empat perkara. Pertama, seorang laki-laki yang memberi akan dia oleh Allah Ta'ala akan ilmu dan harta, maka ia mengamalkan ilmunya di dalam hartanya itu. Maka berkata seorang laki-laki, jikalau memberi akan daku oleh Allah Ta'ala akan harta seperti yang memberi ia akan seseorang laki-laki itu, niscaya aku perbuat barang yang memperbuat ia dengan hartanya itu. Maka adalah keduanya laki-laki itu di dalam mendapat pahala itu bersamaan.
Dan lagi seorang laki-laki yang memberi akan dia oleh Allah Ta'ala akan harta dan tiada memberi ia Allah akan ilmu, maka adalah ia fajir dengan sebab jahilnya itu, berdosa dengan sebab jahilnya itu di dalam membelanjakan hartanya itu. Maka berkata seorang laki-laki, jikalau memberi oleh Allah Ta'ala akan daku akan hartanya itu seperti yang diberikan kepada laki-laki itu, niscaya aku perbuat seperti laki-laki itu perbuat akan hartanya itu, maka adalah kedua laki-laki itu di dalam berdosa itu bersamaan. Dan lagi sabda Nabi SAW, innama yaqtatilul muqtatilun ala niyat, hanya saja orang yang berbunuh-bunuhan itu mati mereka itu atas barang yang diniatkan oleh mereka itu, yakni maksudnya apabila berniat kebajikan maka dapat ia akan pahalanya, dan apabila berniat ia akan kejahatan maka dapat ia siksa. Dan lagi kata Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala, wa fi hadisil Ahnaf bin Qais an Abi Bakar radhiyallahu anhuma, idal taqal muslimani bisayfihima fal qatil wal maqtul finnar, qila ya Rasulullah hadal qatil fama balul maqtul finnar, qala li'annahu arada qatla sahibi. Dan tersebut di dalam hadis yang diceritakan oleh Ahnaf bin Qais daripada Abi Bakar radhiyallahu anhuma, apabila berdapat dua orang yang muslim dengan dua pedang mereka itu berkelahi, maka antara keduanya itu berbunuh-bunuhan ia, maka adalah yang membunuh dan yang dibunuh itu masuk neraka. Maka sembah sahabat, ya Rasulullah, adalah yang membunuh itu masuk neraka? Ya kalau yang membunuh masuk neraka oke lah. Maka betapa hal orang yang dibunuh itu masuk neraka juga, kenapa? Maka sabda Nabi, karena bahwasanya adalah ia berkehendak membunuh lawannya itu. Niatnya pasti hendak membunuh lawan musuhnya, tapi ke dahulu kawan membunuhinya. Nah, maka sama-sama orang itu finnar. Dan lagi sabda Nabi SAW, idal taqus saffan nazalatil malaikah taktubul khalqa ala maratibihim, fulanun yuqatilu lid dunya wa fulanun yuqatilu hamiyah wa fulanun yuqatilu asabiyah, ala fala taqulu fulanun qutila fi sabilillah wa man qatal litakuna kalimatullahi al-ulya fa huwa fi sabilillah. Apabila berdapat dua saf di dalam berperang itu, berhadapan antara dua pasukan berperang, niscaya turun malaikat padahal menyuratkan amal makhluk atas bersalah-salahan martabat mereka itu. Nah, jadi malaikat turun mencatat amal tergantung niatnya mereka nang berhadapan tadi. Maka menyurat ia akan si fulan berperang karena berkehendak dunia. Nah, kada seberatan itu dapat. Artinya nang ini jadi malaikat ini berperang karena kehendak dunia, karena niatnya ada tujuan dunia. Dan si fulan berperang karena memeliharakan kawannya, dan si fulan berperang karena menguatkan karabatnya. Dan jangan kamu kata dibunuh si fulan di dalam perang sabilillah. Maka barang siapa berperang karena ia meninggikan kalimatullah, yakni akan agama Islam yang terlebih tinggi, maka itulah orang yang perang sabilillah karena amal mereka itu mengikut akan niat mereka itu, banyaknya atau baiknya atau jahatnya itu. Dan lagi sabda Nabi SAW, man tatayyaba lillahi ta'ala ja'a yaumil qiyamah wa rihuhu atyabu minal misik, wa man tatayyaba li ghairillah ja'a yaumil qiyamah wa rihuhu antanu minal jifah. Barang siapa memakai bau-bauan, memakai minyak harum, berharum-haruman karena Allah Ta'ala, niatnya karena Allah, karena mengikut sunnah Nabi SAW, niscaya datang ia di dalam hari kiamat adalah baunya itu terlebih harum daripada bau kasturi. Dan barang siapa memakai bau-bauan tiada karena Allah Ta'ala, niscaya datang ia di dalam hari kiamat dengan baunya itu terlebih busuk daripada bangkai. Nah, jadi minyak harum aja nih, niat kita lah, niat karena Allah dan karena mengikut akan pekerjaan gawian Nabi SAW. Dan lagi kata Imam Al-Ghazali rahimahullah, wa ruya fil Israiliyat anna rajulan marra bi kuthbatin min amrin fi maja'ah faqala bi nafsi law kana hadar ramlu ta'aman laqasamtuhu bainan nas. Diriwayatkan di dalam kitab Bani Israel bahwasanya seseorang laki-laki lalu ia dengan satu timbunan daripada pasir dalam tempat orang yang kelaparan. Jadinya melewati akan tumpukan pasir di tengah orang kelaparan waktu itu.
Maka berkata ia di dalam hatinya, lalu hatinya berpandir nih. Jikalau ada pasir ini jadi makanan, jakanya nang pasir aku lihat nih makanan jadinya. Niscaya aku bahagikan akan dia antara manusia yang lapar itu. Jakanya makanan aku bagikan lawan kelaparan itu. Berniat di hati ini. Maka bertitah Allah Ta'ala kepada Nabi mereka itu bahwa engkau kata baginya bahwa Allah Ta'ala itu telah menerima akan sedekahmu dan telah syukur Allah Ta'ala akan kebaikan niatmu dan telah memberi Allah Ta'ala itu akan dikau akan pahala yang engkau cita-cita. Jikalau ada ia jadi makanan, maka engkau bersedekah dengan dia akan manusia yang lapar itu. Anda dapatnya pahala tadi. Padahal pasir saja. Dan lagi kata Imam Al-Ghazali rahimahullah, waqad warada fi akhbarin katsirah man hamma bihasanah wa lam ya'malha kutibat lahu hasanah. Sesungguhnya telah datang di dalam beberapa banyak hadis Nabi SAW, barang siapa mencita-cita dengan berbuat kebajikan dan tiada ia memperbuat akan dia, niscaya disuratkan baginya pahala satu kebajikan. Kalau digawinya maka dapat 10 sampai 70 sampai 700 lipat ganda. Dan lagi kata Imam Al-Ghazali rahimahullah, wa qala ba'du salaf rubba amalin saghirin tu'azzimuhu niyyah wa rubba amalin kabirin tusaghiruhu niyyah. Dan berkata setengah ulama yang dahulu-dahulu, terkadang amal yang kecil itu membesarkan akan dia oleh niat. Amalnya biasa saja, kecil saja nilainya, pahalanya tuh halus saja, cuman bisa menjadi ganal dengan sebab niatnya, dengan sebab banyak niatnya. Dan terkadang amal yang besar itu mengecilkan akan dia oleh niat. Amalnya Masya Allah luar biasa, ibadahnya banyak, nilainya itu banyak, pahala amalnya tadi, tapi itu bisa menjadi kecil tergantung niatnya nang kada bagus, kada ikhlas. Dan kata Daud At-Ta'i rahimahullahu ta'ala, man kana akbaru hammih at-taqwa falahu ta'allaqat jami'u jawaribid dunya laraddathu niyatuhu yawman ila niyatin salihah wa kadzalikal jahil bi aksi dalik. Barang siapa ada yang terlebih besar himmatnya, kemauannya itu akan takwa Allah, yakni takut akan Allah Ta'ala, maka jikalau bergantung sekalian anggotanya itu dengan dunia sekalipun, niscaya mengembalikan akan dia pada satu hari oleh barang apa pekerjaannya itu kepada niat yang baik. Dan demikian lagi jadi orang yang jahil itu dengan akas atau sebaliknya yang demikian itu. Dan kata Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala, wa qala ba'dul ulama utlubun niyyah lil amal qabla al amal wa ma dumta tanwil khair fa anta bi khair. Dan kata setengah ulama, tuntut olehmu akan niat bagi berbuat amal kebajikan dahulu daripada engkau perbuat akan dia. Nah jadi kami disikin tuntut niat itu bujurakan niat sebelum ikam beramal. Jangan beramal dulu hanya berniat, luput nih. Qaddimin niyah qabla al-amal, dalam satu riwayat dahulukan berniat sebelum beramal. Dan selama engkau ada berniat akan berbuat kebajikan, maka adalah engkau di dalam berbuat kebajikan itu. Dan lagi kata Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala, wa kana ba'dul muridin yatufu 'alal ulama wa yaqulu may yadulluni 'ala amalin la azalu fi 'amilan lillahi ta'ala fa inni la uhibbu ayyati 'alayya sa'ah min lailin aw naharin illa wa ana 'amilun min umarillahi ta'ala. Dan adalah setengah daripada murid berkeliling pergi kepada ulama, padahal ia berkata, siapa yang menunjukkan akan daku atas amal yang senantiasa di dalamnya aku beramal karena Allah Ta'ala, maka aku tiada kasih datang atasku satu saat daripada malam atau siang, melainkan aku berbuat amal daripada beberapa amal karena Allah Ta'ala. Maka dikata oleh setengah ulama baginya, sesungguhnya engkau dapatkan hajatmu itu, yaitu bahwa engkau perbuat akan amal kebajikan barang yang engkau kuasa mengerjakan akan dia. Maka apabila engkau lemah daripadanya atau engkau tinggalkan akan dia, maka cita-cita olehmu dengan berbuat kebajikan itu seperti yang telah engkau perbuat akan dia. Karena orang yang bercita-cita dengan amal kebajikan itu sama seperti orang yang mengerjakannya. Dan lagi kata Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala, imadul a'mal an-niyat fal amal yabtakiru illa niyah liyasira biha khairah wan niyatu fi nafsi khairun wa in ta'addara al-amal li'aikin. Tiang segala amal itu yaitu niat serta ikhlas. Maka tiap-tiap amal itu berkehendak ia kepada niat yang ikhlas supaya jadi dengan dia itu akan kebajikan.
dan adalah niat itu sendiri kebajikan, dan jikalau tiada diperbuat akan amal yang telah diniatkan itu dengan sebab ada udzur yang menegahkan akan dia. Allahu a'lam. Faslun fi bayani hakikatin niyah. Suatu fasal pada menyatakan hakikat niat. Kata Imamul Ghazali, "A'lam anna niyah wal iradah wal qasda ibaratun mutawaridah ala ma'nan wahid wa hiya halatun wa sifatun lil qalbi taqtanifuha amran ilmun wa amalun. Fal ilmu lahu kal muqaddimah wa syarti wal amal yatba'u." Ketahui olehmu bahwasanya niat dan iradat dan qasad yang di dalam hati itu yaitu ibarat. Jadi niat, iradat, niat itu iradat berkehendak, ada niat berkehendak di hati. Qasad ada tujuan di hati. Nah, ada tujuan. Jadi niat, iradat dan qasad, 3 macam nih. Yaitu ibarat yang didatangkan atas makna yang satu. Itu maknanya satu aja. Nah, niat, iradat dan qasad itu sebenarnya 3 kata itu maknanya satu. Apa maknanya? Yaitu kelakuan dan sifat bagi hati. Itu kelakuan atau sifat hal bagi hati yang meliputi akan dia oleh 2 perkara, yaitu ilmu dan amal. Ada ilmunya lalu diamalkan. Mungkin ada ilmu, ada hendak berniatnya. Dan adalah ilmu itu mendahului bagi amal. Nah, jadi ilmu tadi imam atau pemimpin daripada amal, berdahulu daripada amal. Seperti muqaddimah dan seperti syarat. Dan adalah amal itu mengikut ia akan ilmu. Dan adalah niat itu ibarat daripada iradat, yakni qasad. Niat itu ibarat satu gambaran daripada iradat. Nah, daripada iradat yakni qasad, tujuan yang di dalam hati, yang pertengahan antara ilmu yang terdahulu dan antara amal yang lagi akan datang itu. Nah, jadi niat ini ilmu dulu ada pertama. Kita hendak sembahyang, ilmunya ada tahu sembahyang dulu. Pertama sembahyang itu rukunnya niat. Nah, jadi niat itu jisidin pertengahan antara ilmu yang terdahulu, ilmunya ada berdahulu, dan antara amal yang lagi akan datang itu. Lalu setelah ilmu, lalu berniat, lalu kawa menggawi atau beramal. Maka adalah misalnya itu seperti contohnya seseorang yang mengetahui satu kebajikan. Ini tuh tahu itu baik. Ilmu kalau dulu tahu bahwa itu kebaikan. Maka bangkit setelah tahu, lalu bangkit cita-citanya di dalam hatinya. Lalu ada kemauan di dalam hatinya. Tujuan atau kehendak di dalam hatinya, berkehendak mengerjakan kebajikan itu dan mengamalkan ia akan amal yang muwafaqat dengan ilmunya yang terdahulu itu. Dan adalah tiap-tiap ibadah yang zahir itu berhajat kepada 3 perkara. Pertama ilmu, kedua iradat yakni niat, dan ketiga amal yaitu daripada kudrat. Nah, 3 itu di sini ibadah zahir tak. Ilmunya, kemudian niat, lalu beramal. Dan adalah niat itu terlebih baik daripada amal, seperti sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, niyatul mu'min khairun min amali. Niat orang yang mukmin itu terlebih baik daripada amalnya, daripada amalnya. Ini adalah karena niat orang yang mukmin yang kebajikan itu sama ada ia berbuat amal atau tiada berbuat amal, niscaya diberi oleh Allah Ta'ala akan pahalanya itu. Bersalahan amal kebajikan itu, beramal tapi kada berniat, kada jadi napa-napa. Terkadang seseorang berbuat akan dia padahal tiada baginya pahala, dan terkadang jadi maksiat dengan sebab jahat niatnya. Nah, padahal gawiannya ibadah, tapi karena gawian niatnya kada baik, itu jadi maksiat di sini. Jadi dosa. Seperti contohnya diperbuatnya ibadah tadi dengan riya, dengan minta lihat lawan orang, atau dengan ujub. Ujub itu bangga, merasainya nang harap tatkalainya ibadah tadi itu ujub. Atau barang sebagainya daripada segala sifat kejahatan yang di dalam hati yang berserta dengan amalnya. Dan demikian lagi niat yang tiada sertanya amal itu afdal daripada niat yang tiada sertanya amal yang tiada sertanya niat. Jadi niat kada kau mengamalkannya, berniat sudah, cuman karena napa lalu
ada halangan kada kau tegawi. Itu lebih baik daripada orang nang beramal tapi niatnya kada ada di hati, kada ada tujuan. Dan demikian lagi niat yang sertanya amal itu terlebih baik daripada amal yang tiada sertanya niat. Karena niat itu dibilangkan akan dia daripada amal yang batin yang di dalam hati. Dan telah maklum diketahui bahwa amal yang batin itu terlebih afdal daripada amal yang zahir dengan beberapa ganda. Seperti kata Maulana Said Abdurrahman As-Segaf qaddasallahu sirrah. Al-Habib Abdurrahman As-Segaf ini diberi gelar dengan Muqaddamis Tsani. Abdurrahman Segaf ini banyak menurunkan keturunan. Jadi Al-Habsyi, Al-Aidrus, As-Segaf, kemudian macam-macam, As-Segaf, kemudian Al-Mashhur, kemudian Al-Hamid. Ini banyak daripada As-Segaf. Jadi As-Segaf ini banyak menurunkan dzurriyyat daripada keturunan Nabi SAW. Abdurrahman Segaf ini banyak misi anak, maka banyak menurunkan. Ada anak Sayyidina Ali. Ali ini menurunkan bubuan As-Segaf. Ali ini pulang ada bisi anak dari Al-Baiti. Jadi Ali Baiti As-Segaf. Baiti As-Segaf. Kemudian ada lagi Al-Fakhir dari As-Segaf. Nurunkan lagi terus ke bawah Al-Fakhir. Jadi Al-Fakhir As-Segaf. Bahsin As-Segaf. Nah itu. Ujar kita As-Sekop. Padahal As-Sekop, tidak ada As-Segaf. Karena bahasa Arab itu nyambat kop itu ga. Lalu As-Segaf. Sebenarnya bacaannya As-Sekop. Karena sudah menjadi lahjah, lalu kita As-Segaf ya. Habib Abdurrahman As-Segaf. Lalu lagi sidin baisi anak, ada ngaran anak sidin Umar Al-Muhdar. Umar Al-Muhdar kadang punya keturunan. Bah, napa Al-Muhdar nang ini? Nah, Abdur Al-Muhdar ini dari keturunan Syekh Abu Bakar bin Salim Fakhril Wujud. Syekh Abu Bakar bin Salim ini banyak misi anak. Al-Hamid, Al-Muhdar, Al-Hafidh bin Syekh Abu Bakar terus ke atas. Banyak menurunkan keturunan. Dan lagi Syekh Abdurrahman Segaf berisi anak Abu Bakar As-Sakran. Abu Bakar As-Sakran. Abu Bakar As-Sakran bin Habib Abdurrahman As-Segaf. Kenapa ada As-Segaf juga? Karena si anak ini ada mempunyai kemuliaan, kelebihan. Kenapa As-Sakran? Orang yang mabuk lawan Tuhan. Lalu As-Sakran digelari. Dan Abu Bakar As-Sakran ini berisi anak Abdullah. Lalu bisi anak Abdullah ini lalu diberi gelar dengan Abdullah Al-Aidrus. Nah, jadi As-Segaf menurunkan As-Sakran, As-Sakran menurunkan Al-Aidrus. Kemudian ada lagi anak sidin dari Ali, ini diberi gelar dengan As-Sakran. Nah, ini yang yang mengeluarkan wirid As-Sakran. Al-Habib Ali bin Abi Bakar As-Sakran, wirid Sakran. Nah, dari As-Sakran ini turun-turun, lalu turunnya bin Syahab. Turunnya lagi Al-Mashhur. Nah, itu artinya silsilah daripada keturunan Nabi SAW ini di atas. Tapi kalau nang ini kada ada lagi sudah bergelar sarman itu kada ada. Kalau di atasnya dulu Al-Attas. Kenapa Al-Attas? Al-Attas itu orang yang wahin. Siapa yang dimulai Al-Attas? Al-Habib Agil. Berisi anak Abdurrahman. Abdurrahman ini waktu mamanya lahir, waktu mamanya mengandung, anak nang dalam kandungannya wahin. Orang mendengar di luar wahin, sekalinya di mana wahinnya kan ada orang, sekalinya dalam parut. Lalu dingarani Al-Attas. Menurut riwayat sampai wayah ini nang bubuhan Al-Attas nih, asal suasana yang hening, nang kada ribut, itu terkadang nang abahnya Al-Attas lalu bininya ini tadi mengandung anak nih. Walaupun mamanya ini kada Al-Attas, ini terkadang ada sampai ini menurut riwayat itu bila ada orang mendengar si anak ini tadi wahin. Nah, ini kemuliaan. Lalu diberi gelar dengan Al-Attas. Padahal Abah Sidin Agil. Agil ini bersanak dengan Salim. Salim ini mengeluarkan Syekh Abu Bakar bin Salim. Agil ini menurunkan Abdurrahman lalu Al-Attas. Nah, ini
Padahal di sana kambar tuh antara Habib Agil dan dengan Habib Salim tadi. Jadi jaka bahasa kita tuh dalam parut nih, nang kambar nih jaka bahasa kita orang mendengar, mama sini mendengar. Jadi sikung ikam aja berdulu, punya sikung ikam berdulu. Nah. Lalu ujar Syekh Abu Bakar bin Salim, ikam aja gini dulu. Ikam nang dohir, aku nang batinnya. Ikam dohir artinya nampak kemuliaan Syekh Abu Bakar bin Salim tadi. Nah, kayak apa orang kambar, kuitannya mamanya mendengar nang dalam parut nih, bertunjulan nak keluar berdulu. Masya Allah, luar biasa. Syekh Abdurrahman As-Segaf, Masya Allah. Sidin bayi kuitan, siapa? Abah Sidin, Syekh Muhammad Maulad Dawilah. Nah, ada bubuhan Maulad Dawilah. Nah, Dawilah. Seperti siapa? Habib siapa nang ceramah rajin tah? Dawilah dari bangsa Dawilah. Ujar Sidin apa? Istahid fi amalil qulub fa innal uqyah min amalil batin khairun min qitarin min amalil dhahir. Bersungguh-sungguh engkau berbuat amal yang di dalam hati itu, maka karena bahwa beberapa uqyah, beberapa kati daripada segala amal yang batin itu terlebih baik daripada beberapa kintar 100 kati daripada amal yang zahir itu. 100 orang nang amal batin tadi satu aja dibanding dengan amal nang hanya dilakukan dengan zahir tanpa dengan batin hakikat, maka itu 1 dibanding 100 bedanya. Dan lagi kata Maulana Sayyid Abdul Qadir Al-Idrus, nah ini Al-Idrus, Habib Abdul Qadir Al-Idrus, ia nukil daripada beberapa ulama, darratun min amalil qulub khairun min amsalil jibal min amalil jawarih. Satu timbang semut yang kecil daripada segala amal yang di dalam hatinya itu terlebih baik daripada seumpama beberapa bukit daripada segala amal anggota amal zahir. Syahdan, segala amal itu terbahagi atas 3 bahagian. Pertama maksiat, kedua taat, ketiga mubah. Adapun maksiat itu maka yaitu tiada jadi taat dengan diniatkan taat. Kalau kan aku nih berbuat maksiat, niat aku niat taat kada kawan dijadikan gitu. Aku nih mabuk nijar karena mahimongi hati kawan bang menjulungi. Jadi ibadah lah kada. Ada nyaman bener paman hakim Jasidin bang menjulungi jar. Umpama adalah. Padahal ini gawian nang kada baik. Contoh tadilah contoh. Niatnya mahimungi idkhalus surur itu sedekah, memasukkan menggembirakan hati saudara yang muslim sedekah. Cuman memasukkan menggembirakan hati tadi salah. Kaulah jadi ibadah, kada bisa, itu berbalik jadi ibadah karena gawiannya sudah maksiat. Adapun taat itu maka tak dapat tiada di dalamnya itu daripada niat. Maka tiada jadi taat itu melainkan dengan niat. Dan adalah meninggikan niat di dalam berbuat ibadah dan membanyakkan niat di dalam berbuat ibadah itu menaikkan derajat ibadah dan membanyakkan pahalanya. Nah, jadi niat itu semakin banyak semakin nilai ibadahnya tinggi. Maka kita hendak sembahyang aja dulu. Niat kita memang usolli padahal maghribi, tapi sebelum sembahyang berdiri tadi apa niat sembahyang? Aku niat sembahyang ini sebagaimana niat Rasulullah. Nah, apa yang diniatkan Nabi masuk nih tak? Meniat kita usolli itu apa bicarakan sah dan tidaknya ibadah, tapi ketinggian niat, ketinggian nilai pahala niat tadi tergantung apa yang kita niatkan. Kita berdiri tadi sebelum usolli tadi, sebelum aku sembahyang, berniat sembahyangnya apa? Aku sembahyang niatku sembahyang ini apa yang diniatkan oleh guruku umpama, oleh Rasulullah, oleh salafun saleh. Dapat nih tak? Aku umpama duduk nuntut ilmu, sebelum duduk nuntut ilmu duduk. Niat aku nuntut ilmu sebagaimana niat daripada salafun saleh. Kita kada bisa umpama niat banyak tuh kada bisa. Lalu jaka bahasa kita beborong aja gitu sudah. Aku berniat nuntut ilmu apa yang diniatkan oleh guruku, diniatkan oleh para wali-wali. Maka nuntut ilmu contoh Imamul Haddad mencontohkan
Saking banyak kasidin niat ilmu, ada 15 niat tatkala nuntut ilmu. Apabila niat nuntut ilmu sebuting aja, sebuting dapat. Kalau 15 berarti 15 buting dapat pahalanya nih. Nawaina ta'lim wa ta'allum wa naf'a nawaina ta'lim wa ta'allum wa naf'a wal intifa' wal mudzakkara wa tadhkir wal ifadah wal istifadah wal hasi ala tamasuk bi kitabillah sunnati rasulih wa dalalah ala al huda tigha wajillah maradati wa qurbi wa sawabihi subhanahu wa ta'ala. 15. Kada paham kita nih toh. Maka biasa kita wa'alama nawa sahu wa'alama nawa salafun salih. Apa yang diniatkan oleh salafun salih? Biasanya gitu kalau ala ma nawahu salafun salih. Nawaina mithla ma nawahu ahluna wa aslafuna wa ala ma nawa aslafun salih annallah yadkhil niyatana fi niyatihim. Aku berniat apa yang diniatkan oleh salafun salih, oleh para wali-wali Allah, oleh ulama-ulama. Aku ya Allah, annallah yadkhil niyatana. Semoga Allah memasukkan niat kita beratan kepada niat mereka. Wa amalana fi amalihim, dan amal kita ke dalam amal mereka. Wa akhlaqana, dan akhlak kita dimasukkan Allah ke dalam akhlak mereka. Wa ikhlasana, dan ikhlasnya kita dimasukkan oleh Allah ke dalam sebagaimana ikhlasnya mereka. Itu ngarannya jaka bahasa kita berborong niatnya. Kan jadi satu niatnya sebutin, semakin banyak pahala. Maka salafun saleh ngajarkan kepada anak dan murid-muridnya tentang masalah niat, mementingkan niat, masalah niat tersebut sebagaimana mereka mengajarkan tentang masalah rukun, syarat-syarat dan perukunan kepada anak-anak muridnya. Ikam niat ini 1, 2, 3, 4, 5 diniatakan, dilajari sidin salafun saleh. Semalam sudah kita sebutkan. Nah itu niat waktu takbiratul ihram, itu pun kadang-kadang ada niatnya. Contoh, kita niat habis azan isya, lalu kita berniat usolli sunnatul isya qabliyah, rakaat ini qabliyah lillahi ta'ala. Aku sembahyang sunat qabliyah isya rawatib nih karena Allah Ta'ala, satu niatnya sebuting dapat. Kalau salafun saleh niatnya banyak. Imamul Haddad mengatakan ini bagus di sini diamalkan, bagus digawi. Niat, contoh saya mencontohkan niat qabliyah, sembahyang qabliyah isya setelah azan, itu qabliyah namanya, sebelum kita melaksanakan salat isya yang wajibnya. Lalu sini mengajarkan niatnya 3, sekurang-kurangnya 3. Sajaku usalli sunnatar ridha, usalli sunnatar ba'dal adzan wa sunnatar ridha wa qabliyatul isya raka'ataini lillahi ta'ala. Sajaku sembahyang ba'dal azan, sembahyang setelah azan, dan sembahyang sunnat ridha dan sembahyang qabliyah isya 2 rakaat karena Allah Ta'ala. Niatnya dapat 3. Kita kada tahu, jadi niat qabliyah. Nah kalau salafun salih ini diajarkan mereka. Contoh lagi, kita tambah lagi, umpama kita sebelum itu berwudu, berarti sunat wudu, ya lah. Masuk ke masjid, contoh berwudu, lalu orang azan, ba'dal azan kita masuk ke masjid, niatnya boleh 5. Sajaku sembahyang sunat wudu dan salat ba'dal azan dan sembahyang masuk tahiyatul masjid dan sembahyang sunat ridha dan qabliyah isya raka'ataini lillahi ta'ala. Berarti berapa? 5. Tapi harus sesuai qarinahnya, jangan niat bebarang aja. Aku sembahyang qabliyah isya dan sembahyang sunat wudu kada mau. Kada mau lah. Nah, Masya Allah. Nah, sembahyang lagi contoh. Sembahyang istikharah, salafun salih ngajarkan sembahyang isyraq. Nah, sembahyang isyraq terbit matahari. Terbit matahari mungkin 6:30 kurang lebih lah. Mereka salat sunat isyraq itu 3 niatnya. Sholli sunnatul isyraq wad duha wal istikharah raka'ataini lillahi ta'ala.
sahajaku sembahyang sunat isyraq beserta sembahyang sunat duha dan sembahyang istikharah 2 rakaat karena Allah Ta'ala. Ayatnya kalau dia kalau Allah ada bapak, berarti dapat niat 3. Yang sembahyang istikharah apa isyraq aja dapat, istikharah ada dapat, doha ada dapat. Mbah Pang doha kena bahasa pulang jam 8 doha lang 8 rakaat ada bapak. Karena ulama masalah sembahyang sunat doha ini ada berselisih pendapat. Ada yang mengatakan isyraq dan doha itu yaitu sama, waktu isyraq dan waktu doha sama. Tapi ada ulama yang mengatakan doha itu adalah setelah tinggi matahari, kelihatan benar matahari. Jangan bahasa kita dari permukaan laut tuh kelihatan timbul sudah matahari, itu sunat doha. Mungkin jam 8 lah, jam 8 mulai masuk, jam 7 jam 8 masuk. Kalau setengah 7 itu masih isyraq, terbit matahari. Kata ulama isyraq iya doha, ada yang mengatakan isyraq doha. Nah, lalu kenapa untuk mengambil bapak kada 2 kaul ini dipakai? Sembahyang sunat isyraq niatnya 2, 3. Sunat isyraq dan doha dan istikharah. Wudu ulang sebelum itu sembahyang sunat wudu ulang tambah. Masuk ke masjid pulang sembahyang sunat masjid pulang, ayatul masjid pulang. Nah, berapa? 5 juga dapat. Cuman ada kayak sunat ridho itu disunatkan yaitu antara setelah masuk isya, sunat ridho. Karena kalau digawe maghrib kan ada lain kisahnya ini. Nah, ini istikharah. Karena kita istikharah ini waktu nang kebingungan aja lah hanya istikharah. Kalau salafun salih setiap malam, bisa malam antara maghrib isya, bisa pagi, bisa digabung dengan isyraq, itu sembahyang sunat istikharah. Kalau kita ya tadi waktu bingung, apa nih aku jadi bingung antara 1 dengan 2, A dengan B nih, lalu kebingungan, lalu minta pilihkan lawan Tuhan, lalu istikharah. Kadang salafun salih, kadang waktu itu aja langsung minta kepada Allah Subhanahu wa taala supaya semua gerak-geriknya, diam dan geraknya itu dipilihkan yang terbaik oleh Allah. Itu istikharah daripada saya Abdul Sya'rani. Ya Allah, nah ini kadang-kadang malam ba'dal maghrib atau pagi sembahyang sunat isyraq tadi. Ya Allah, kita berniat aku esok. Ini kan kadang kita nih ada niat nih. Aku esok hendak ini, azam kita nih. Cita-cita kita. Aku esok ini. Aku hari ini akan ini. Ada bacaan di hati nih nang hendak kita gawekan, nang hendak kita kerjakan. Lalu hikmah daripada sembahyang istikharah tadi, ya Allah, in kana jikalau apa nang ulun niatkan hari ini hendak ini baik di mata engkau, baik menurut engkau ya Allah, takdirhuli, takdirakan mudahan ulun kawa menggawi, bahasa kita kayak itu. Kalau seandainya kada baik, akhirnya kada baik menurut ilmu engkau ya Allah, fala takdirhuli, jangan jadiakan kau menggawi itu. Contoh umpamalah ini hendak tulak nih esok, cita-cita sudah berbuat baju macam-macam sudah nih, sudah siap lah, sudah mobilnya siap, bajunya siap, istikharah kepada Allah. Ya Allah, jikalau apa nang ulun cita-citakan ini nah baik, maka mudahkan untuk bisa mengerjakannya. Kalau memang kada baik, napa-napakah dalam perjalanan kada baik, fala takdirhuli, jangan takdirakan kawa menggawi itu. Kadang-kadang mobilnya kah bina macet, itu kah, itu berarti Allah menghendaki ada yang terbaik bagi kita. Menurut kita baik, belum tentu bagi Allah itu baik. Nah, ini hikmah sembahyang istikharah. Ya, jadi kalau kita kadang-kadang punya kada ada nang perlu benar, kada ada nang pilihan nang ada nang bingung, setahun sekali hanya sembahyang istikharah. Berkuncang pulang. Ya Allah, berkuncang. Ya, aku hendak ini nah bingung, jangan nukar ini antara ini dan ini, apa nang baiknya? Hanyar apa kita sembahyang istikharah minta pilihan lawan Tuhan, itu pun nang bingung dia berkuncang pulang nah. Hati umpama hendak ke sini, ini contoh aja Bang lah. Nang kawin aja menhakimnya dulu, ini bukan bujangan umpama atau nang bukan duda nih lah. 2 ikung biniannya umpama. Kadang ini sama, balu sama balu, mau nang bujang dia nyata milih bujang. Kan bisa nambah istiarhan, namun sudah hati ke bujang dia sudah. Ini sama balunya,
cantiknya sama. Jadi antara ini bingung, 50-50, 50-50. Kalau berkoncang tuh nyaman, apa yang dipilihkan Tuhan ya sudah. Ini kada sampai 3 kali itu apa kisahnya? Karena hati ini terbanyak ke sebelah. Hati ini kepada balun nang anak 2. Nang sikong kada umpama nih hati terbanyak ke situ 75%. Pas timbul nang anak sikong nih nang 25%. Bakal ada aksi ya sekali lagi aku ya. Nah iya gara-gara itu tuh nang 2-3 kali itu berkoncang. Gara-gara hati ini tadi sudah condong ke situ. Nah, ada orang nampak seluruh apapun setiap hari kita ini pasti punya hajat. Pasti kita ini ada mau hendak itu hendak ini. Hikmahnya yaitu tadi hendak begawi, nah ini jangan takdirakan, jangan jadiakan bila kada baik. Ada usaha umpama ada bisnis. Baganal bang nih kisahnya nih ganal. Seandainya amun hendak kita khusus minta lawan Allah, sambat ya Allah jikalau gawian ulun ini nah bisnis ulun ini tadi menurut engkau itu baik, takdirakan mulusakan urusannya supaya mudah. Munya pacangan kada baik juga di akhirnya atau menurut ilmu engkau jangan takdirakan mulai ini juga lebih baik kada jadi daripada kena sudah tengah jalan sudah habis umpama separuh duit hanya kada jadi lalu bingung aja. Jaka bahasa kita tolak tuh sudah separuh jalan hendak amuntai sudah di kandangan lalu mobilnya rusak kan tengalih nih jakanya tuh mulai hendak tolak nih apa-apakah dihidupi mobil kali mau umpama kan macam-macam itu tuh ada tuh artinya kehendak Allah yang terbaik bagi kita. Nah itu hikmah istikharah. Nah itu satu contoh tadi. Jadi maka dari itu aku berniat apa yang diniatkan oleh para ulama wali-wali Allah. Ya jurun tadi saraman tahbalitan dia sudah. Hendak niat ini niat itu kada tahu kita nih kada belajar. Lalu kayak itu aja aku meniat apa yang diniatkan oleh guruku. Nah anallah idkhil niyatana fi niyatihim wa amalana fi amalihim wa akhlaqana fi akhlaqihim wa qasidana fi maqasidihim tawajjuhatina fi tawajjuhatihim wa niyatana fi niyatihim wa ikhlasana fi ikhlasihim ala hadin niyah wa ila hadratin nabi. Biasanya itu kalau kita berniat. Nah itu hikmah di balik itu. Kulo ini hendak bebini 2 aja hakim. Amun pacangan kada baik bini nang kedua nih jangan takdirakan. Nah itu. Kada kita kada tahu betul anu nang itu. Nasar hendak. Baik kada baik asa terasain. Nah itu nang alih benar. Ada sampai tennya. Nah jadi di dalam membanyakkan niat dalam berbuat ibadah itu menaikkan derajat ibadah dan membanyakkan pahalanya. Dan seyogianya membanyakkan niat dalam berbuat ibadah itu hingga engkau niatkan pada amal yang satu itu dengan beberapa niat ya lah. Dengan beberapa niat. Amalnya satu aja 2 rakaat aja tapi niatnya banyak tapi yang sesuai. Jangan gabung terus 10 niat tapi kada pas lain. Ya bahasa ini lain gabungannya. Nah, kada mau nih toh. Maka jadilah amal yang satu itu berbilang-bilang pahalanya sebab berbilang-bilang niatnya itu. Seperti seorang yang duduk di dalam masjid itu maka dapat diniatkan di dalamnya itu 8 niat. Nah ini sedih melajari contoh orang yang duduk di masjid itu boleh 8 niat kalau dimasukkan. Nah wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Al-Fatihah khususan ila bi Syabrani bin Sukri walidina wa ila hadratin Nabi Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim.
قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب من شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس لا إله إلا الله والله أكبر لله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله لا بذكر الله تطمئن القلوب أفضل ذكر لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله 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 إلا الله سيدنا محمد رسول الله لا إله إلا الله على النبي صلاة الله اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم سبحان الله بحمده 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 سبحان الله وبحمده سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم سبحان الله بحمده سبحان الله العلي العظيم يا الله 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 الله يا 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 الله اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين قادر محمد صلى الله عليه وسلم سوسن إلى روحي المرحوم شابراني من سكر والدنا وإلى حضرة النبي على الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين والآخرين وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى الدين وصل وسلم على سيدنا محمد أتى درس الأعظم من عليها وأنت خير الوارثين اللهم صل على سيدنا محمد في الأرواح وعلى جسد الأسد وعلى قبره في القبور وعلى مشهد نشهد ولا سورة بسور ولا اسم في الأسماء اللهم يا صلاة والسلام عليك يا رسول الله صلاة والسلام عليك يا نبي الله صلاة والسلام عليك يا سبط الله يا حبيب الله يا رسول الله نشهد أنك ولي في الدنيا والآخرة
واسبق علينا من رحمتك وأنزل علينا من بركاتك وشفاعتك في الدنيا والآخرة نور على النور يا مدبر الأمور ولك النار روح سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم قد حالت إلى تنادركنا يا رسول الله يا أحمد يا محمد لك الحمد كله ولك الشكر كله وأنت ولي الحميد يا أحمد من سلمنا يا الله سلمنا يا رحمن سلمنا وسلم إيسانك القديم يا أرحم الراحمين اللهم أرشد واهديه بلغ دعوة وقرنا ما عملنا من أنواع الخيرات في هذا المجلس البركة إلى رسولنا وحبيبنا شفينا ورتعنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم عليه وعلى الصحابة والقرابة والتابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم إلى ريابه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين صلوات الله وسلامه عليه وآله أجمعين ثم إلى أرواح الأئمة المجتهدين مقلدين في الدين والأولياء والشهداء والصالحين ثم إلى آبائنا وأمهاتنا والدينا وأزواجنا وجدنا جداتنا وعمنا عماتنا وخلنا خالاتنا دولبك على الإسلام مشايخنا جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات ونخص بإلى روح قرنه بسبب صبران بن سكري وصلى الله وسلم من إليه اللهم اغفر له وارحمه وعافيه واعف عنه واجعل الجنة مأواه ومثواه كل مسلم سيما دخل الله واجعل فداء له من النار وجابا له من النار حجابا له من النار واشرا له من الله دخل في قبورهم الروح والريحان والوسط والأمان والعفو والرضوان يا حنان يا منان يا من يسوي العطاء ويستوي العان اللهم ارحم تضرعا وجبر انكسارا واقبل دعانا واخذ من صلاة عملنا وعمارنا وعلى الإيمان والإسلام جمعا توفنا وانت راض أنه لا تهين اللهم في قبله ولا تأخذنا على غيره واجعل آخر كلامنا من الدنيا عند انتهاء أجالنا قول لا إله إلا الله محمد رسول الله إن عليها يا حي وأمت عليها يا مميت وأبتنا عليها يا باعث وانفعنا ورفعنا بها يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم يا أرحم الراحمين اللهم ارحمنا إذا سرنا من أصحاب القبور اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا ورحمتك أرجى عندنا من أعمالنا ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار يا مولانا يا مجيب حاضرنا يا غيب توسلنا يا رب إليك بالحبيب تقضي حاجاتنا خصوصا لحاجتنا إحسانك القديم يا أرحم الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين ما شاء الله.